สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะประธานกรรมการทุกท่านสวัสดีน้องๆนะคะสวัสดีคุณครูอาจารย์คณะครูอาจารย์ทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2562 นะคะกับ Opportunity Learning ระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 สิงหาคมนี้ 2562 นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องประดับเดือนที่เพชรรัตน์การ์เด้นนะคะวันนี้เดินทางมาวันที่ 2 แล้วนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านด้วยนะคะหวังว่าน้องๆทุกท่านวันนี้ทำให้เต็มที่แล้วก็ผ่านไปด้วยดีทุกคนนะคะเดี๋ยวพี่เบนขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะเรื่องของคะแนนแล้วก็เกณฑ์การตัดสินนะคะขออนุญาตย้ำกันอีกรอบจะมี 50 คะแนนด้วยกันค่ะน้องๆฟังพี่เบนดีๆนะคะ50 คะแนนด้วยกันค่ะ18 คะแนนแรกคำนำการแนะนำตนเองนำเข้าสู่เรื่องราว3 คะแนนค่ะเนื้อเรื่องที่น้องๆจับได้ค่ะผู้เข้าแข่งขันพูดได้ตรงกับเรื่องที่กำหนดให้และจับได้3 คะแนนค่ะการดำเนินเรื่องพูดเรียงลำดับความสำคัญที่เล่าและสอดคล้องกับความสัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่อง6 คะแนนค่ะการสรุปเรื่องที่กำลังพูดหรือผู้เข้าประกวดกำลังพูด4 คะแนนค่ะตรงตามเวลาที่กำหนดให้คือ5 นาทียื่นได้ไม่เกิน1 นาทีนะคะ2 คะแนนค่ะอีก15 คะแนนค่ะมาจากลีลาวาทศิลป์ชวนฟังค่ะ3 คะแนนน้ำเสียงชัดเจนไม่ตะกุกตะกักเว้นจังหวะการพูดได้ถูกต้องหนักเบาสอดคล้องกับเรื่องที่เล่า3 คะแนนค่ะภาษาที่ใช้เข้าใจง่ายเหมาะสมกับระดับชั้นและกาลเทศะ3 คะแนนค่ะออกเสียงได้ชัดเจน3 คะแนนค่ะสามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ดึงดูดใจผู้ฟังได้ดี3 คะแนนค่ะอีก12 คะแนนค่ะมาจากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ3 คะแนนค่ะมีเหตุผลน่าเชื่อถือสอดคล้องกับเรื่องที่เล่า3 คะแนนค่ะมีไหวพริบปฏิภาณการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี3 คะแนนค่ะข้อเสนอแนะเป็นรูปธรรมสามารถทำตามได้3 คะแนนค่ะและอีก5 คะแนนมาจากปรากฏตัวด้วยความเชื่อมั่นไม่แสดงอาการประหม่า2 คะแนนค่ะกริยาท่าทางขณะพูดเหมาะสมสอดคล้องกับเรื่องที่เล่าหรือเนื้อหา2 คะแนนค่ะและ1 คะแนนค่ะขณะผู้พูดหรือผู้ฟังนะคะขณะผู้พูดมองหน้าผู้ฟังอย่างเป็นธรรมชาติและพูดอย่างเป็นธรรมชาติอีก1 คะแนนค่ะรวมทั้งหมดเป็น50 คะแนนที่เป็นเชื่อว่าน้องๆทุกคนทำได้ดีแน่นอนทุกคนอยู่แล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเก็บตัวกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาพบกับคณะกรรมการหรือก็ประธานกรรมการของเราก่อนนะคะผู้ที่จะให้คะแนนน้องๆและผู้ตัดสินให้คะแนนน้องๆนะคะ3 ท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะเป็นประธานกรรมการนะคะดร.มณีเพ็ญอภิบาลศรีอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและอดีตนายกสมาคมครูผู้สอนภาษาอังกฤษในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระพี่นางเธอกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ขอเสียงปรบมือค่ะคนที่2ค่ะคุณมิสเตอร์จอห์นวินเซนต์ค่ะเป็นครูชาวต่างชาตินะคะกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศโรงเรียนศรีศึกษา101ค่ะคนที่3ค่ะอาจารย์ยุทธจักรลำจวนจิตค่ะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏ101ขอเสียงปรบมือค่ะทั้ง3 ท่านนี้นะคะจะให้คะแนนน้องๆนะคะแล้วก็จะมีการเกณฑ์การตัดสินนะคะอย่างที่เป็นบอกไปนะคะกับคะแนนต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วน้องๆนะคะทำให้เต็มที่เดี๋ยวตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเก็บตัวนะคะเดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการนะคะได้พูดคุยกับน้องๆแนะนำน้องๆนะคะเอาท่านประธานดีกว่าค่ะท่านประธานกรรมการนะคะรบกวนท่านประธานกรรมการพูดคุยแนะนำกับน้องๆนะคะขอเรียนเชิญค่ะติดไหมคะเปิดไมค์ได้ไหมคะ
ราะเป็นครูเก่านะคะก็คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากมั้งคะเพราะทุกคนคงจะเตรียมตัวมาดีแล้วได้รับการคัดเลือกมาจากโรงเรียนคัดเลือกมาจากการแข่งขันทั้งทางระดับจังหวัดระดับภาคใช่ไหมคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมาถามน้องๆทั้ง16ท่านเดี๋ยวเรียนเชิญด้านข้างเวทีทางพี่เบนเลยค่ะ16ท่านเชิญเลยมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปเก็บตัวนะคะแล้วก็คนแรกเดี๋ยวเราจะจับหัวข้อนะคะอบจ.กระบี่ขอเรียนเชิญค่ะอบจ.กระบี่นะคะได้หัวข้อที่1ค่ะหัวข้อที่1คือโอกาสแห่งการเรียนรู้ผู้เยาวชนไทยนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะSpeech Contest Committee, Director, Teachers, and my friends. Hello everyone. My name is Nanapat I am now studying in Mathayom 2 at Krabi Provincial Administrative Organization School. First of all, I would like to thank you, the organizer, and everyone here who made this project happen, called Opportunity Learning. Gave me such a great chance to express my view on the topic of national benefits that come with education of Thai youth. I have to say that how lucky I am that I was born in this generation. It is sure that the education in the past differs from the present. My mom told me that the education in the past was specific and the numbers of schools were small. Also, the education for girls wasn't important. The education was about how to write and how to read. My mom and those rural people have few opportunities to continue their higher level of studies. To get to school or to go to universities, they have to go on foot because of the transportation at that time were insufficient. They should leave their homes to continue their higher levels of studies at school or various universities. This reminds me of the royal guidance of His Majesty, the King Bhumibol Adulyadej, at the commencement ceremony for the students at Wachiravut College on February 16, 1957. To acquire knowledge in reality is not for anyone else, but for the sake of us to make a living in the future. Well-studied people would apply their knowledge to run their businesses wisely in order to become self-reliant and also to be appreciated by their families. With the development of modern technological advances, now we can learn through the medium of the internet. And also, we can take a lesson without having to learn or to meet directly with the teacher or the lecturer. Education has become more open and outside school. Everything becomes so easy. Now students only need one mobile phone or a laptop to find a variety of educational information, collaborating with others, solving the complex problems. What is more, technology can help them develop the practical skills, including creating presentations, maintaining proper online manners, writing emails, and exploring the internet. Buy 1 square inch of the hard drives can now store more than hundreds of gigabytes, when even at the end of the 20th century,
it could only store few megabytes. Twitter, Instagram, Facebook, and YouTube could only be in one stream until this century. By the way, the parents and the teachers have a great responsibilities and important task in guiding their youth as possible to prepare them to be ready for the next generation of a strong and powerful one in the future. Last but not least, the royal guidance of His Majesty the King Bhumibol Adulyadej at the graduation ceremony for the graduate major education at Srinakharinvirod Universities on December 13, 1962. To instruct students to be well educated is very important, but one thing that is more vital is how to train them to think critically and how to correctly apply the knowledge to the right usage. The education that provides both academic knowledge and the right usage is then the decent education. Thank you and สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะอบจ.กระบี่นะคะใช้เวลาทั้งหมดไป4 นาที 38 วินาทีค่ะกับหัวข้อที่ 1 ค่ะ ลำดับที่ 2 ค่ะเทศบาลตำบลบางคล้าฉะเชิงเทราค่ะได้หัวข้อที่ 1 ค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ To our respected judges, teacher, parents, my dear friends, ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Alisa Kinukul and I am a student of Tesaban Tuwatpo School on behalf of Bangkra District Municipality. It's an honor to be here to present a speech on the topic national benefit that come with education of Thai youth. Ladies and gentlemen, even though I'm only a girl, but I do agree that education is socially and personally an essential part of the human life. As I would like to deliver the royal guidance of His Majesty the King Bhumibol Adulyadej that mentions about education by following. Education is very important for human. A man once born, it taught by parents with the fundamental knowledge. Once grown, he is taught by teacher and master with advanced material and is trained with moral responsibility in order to abidingly become the good citizens of the nation. The gracious guidance of His Majesty the King made me feel like
I can't be just a normal girl anymore. It's because our country needs to have lots of good citizens. As I am one of Thai youth, then I have my duty to be a good citizen also. Education is very important key for me to reach my goal. To study hard is not only for myself or my family, but also the community and the nation. They are saying education is driving force for national development. From this, we can conclude that better country comes with better education. If all Thai youths are educated, become professional, our country will be better too. If poor education, our economic. If poor education, our economic. Many of Thai children nowadays will become the professional adult in the future. Maybe become teacher, doctor, inventor, smart farmer, or whatever. That may help our country develop more in advance. To end of the country poverty, to be a good citizen, to end of the country poverty, to be a productive. Is very important benefit our nation can get from education of Thai youth. Thank you for listening. แต่พวกเราไม่ได้ค่ะในสำหรับประธานการนะคะจากเชียงเซาใช้เวลาไป3 นาที 23 วินาทีค่ะกับหัวข้อที่1นะคะ ลำดับที่3ค่ะเทศบาลนครศรีธรรมราชเรียนเชิญค่ะได้หัวข้อที่1ค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะAudience, almost every day when I wake up, I hear the news about problems of corruption, drug trafficking, human trafficking, rape, and so many more happen in our country today. And I have kept asking myself, what makes such problems happen in our society today? The only answer emerging in my mind is probably like yours, audience. That is, the lack of education and morality of the people in our today's society. Good afternoon, judges, boys and girls. My name is Aditya Sansara. I am the representative from Patriot Demonstration School, the Khon Sri Thammarat municipality.
Today, I have a fantastic opportunity to deliver a speech about youth, education, and morality. Youth means the time between childhood and adulthood, aged between 15 to 25 years. Now that I am 15 years old, I am a youth too. Education is the process of acquiring of knowledge, skills, values, beliefs, and habits. Educate morality, a personal or social set of standards for good or bad behaviors and character, or the quality of being right and honest. In general, I can say that the primary role of the youth is to get a good education in order to become better citizens of tomorrow. We need to learn skills in order to do the jobs that our country economy needs. We also need to know how to read, write, think, understand, and discuss the issues that our country faces. At the same time, since we are the youth of a modern society, we are often considered to represent the future and the best hope for mankind. We can bring new ideas, energy, and motivation, which can lead to new discoveries and developments that benefit society or even the world at large. Youth, let's proudly proclaim together that we have the power to transform the nation into a better place. But do you know what is the most important key to our success? I think almost all of us know the answer. Of course, it is education. This is because through education, we will obtain the most important thing that a person can have, which is knowledge. Having knowledge can make our lives easier, and with knowledge, we can help our country overcome difficulties. We can stand up for ourselves and educate all the people by sharing what we have learned. Other than education, another important role in the lives of the youth is morality, which is generally accepted in our today's society. It is often said people without education are like weapons without bullets, and people without morality are like warriors without armor. As mentioned before, the future of any nation rests on the shoulders of the youth, as they will eventually become the key drivers of our society. It is essential for the youth to acquire moral standards and values that will build up on their characters, enabling them to lead the progression of society. The quality of morality that the youth must bear, together with education, are honesty, kindness, righteousness, self-discipline, and devotion to public service. Education and morality are the most powerful tools for the youth in becoming better citizens and make our nation a better place. It is relevant to remind me and you, beloved audience, of my school motto, advancing academics on the basis of morality, which is directly related to the topic. Our youth, please bear in mind, if we would like to lead the successful lives, become smarter citizens, and make our nation prosperous, we have to live all lives smartly, with education and morality at the center. Thank you so much for your attention. เสียงปรบมือค่ะเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะใช้เวลาทั้งหมดไป5 นาที 12 วินาทีค่ะกับหัวข้อที่1นะคะ
ลำดับต่อไปลำดับที่ 4 ค่ะ เทศบาลนครราชสีมาค่ะ กับหัวข้อที่ 1 ของคุณนะคะแจ้งค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Good afternoon. My name is Thanase Imjichiras. I'm 15 years old, studying in Municipal School 3 Marat Samahi, Nakhon Ratchasima Municipality. Today, I'm honored to be speaking about national benefits that come with the education of Thai youth. Let me start by playing devil's advocate. Why should a country educate its youth? How many resources should be used? And should it take over other national concerns? Would it not be better to use the resources that we have for building businesses, defense, or welfare? Every human being is born with different innate abilities and preferences shaped by genetics and upbringing. However, everyone has the potential to become more knowledgeable through education and training. And in order to maximize this individual potential, it is important that society acts collectively to ensure that each and every individual is encouraged to find new knowledge in everything they do. It has been demonstrated repeatedly that well-educated youths grow up to be parents that teach their children to value knowledge. Children who graduate from university are far more likely to go to university. But society does not develop if this is a static system. What this means is that the education system needs another input of newly educated children. Achieving this virtuous circle of education has been cited by the United Nations as a key goal of this decade. Now, I'd like to use my school, Municipal School 3 Yumarat Samahi, as an example of how students from every background can receive the benefits of a great education. Our school has an EP program that lets students learn directly from native English speakers. Our school also has other learning resources such as the computer lab, the library, the science room, and Wi-Fi signal that covers the whole school so that our students can search for information at any time under the supervision of our teachers. When it comes to finding and gathering knowledge, I must say I am not a shy person because life teaches me to learn from my mistakes and to be ready to struggle when it is needed. Now I have quite an interest in IT and I have Satya Nadella as my personal inspiration. Satya Nadella is the CEO of Microsoft who took the Windows operating system to another level by cooperating with partners like Apple and Google. He said, like anyone else, a lot of what I do and how I think has been shaped by my family and my overall life experience. Many who know me say I'm defined by my curiosity and thirst for learning. I buy more books than I can finish. I sign up for more online courses than I can complete. I fundamentally believe that if you stop learning new things, you stop doing great and useful things, so family, curiosity, and hunger for knowledge all define me. With all his belief and knowledge he gathered from his whole life, he became one of the greatest CEOs in the world of technology. Now that brings me back to the original question of how best we use resources. Without successful business, there is no money for defense or welfare. But without an educated population, there is no successful business. Universal education is the foundation of a better society, not just for today, but in even making a better society for tomorrow.
Thank you very much for your time. เสียงปรบมือค่ะเทศบาลนครราชสีมานะคะกับหัวข้อที่1นะคะใช้เวลาไป4นาที34วินาทีค่ะลำดับต่อไปลำดับที่5ค่ะเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นสระแก้วได้หัวข้อที่2ค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะLadies and gentlemen, my fellow students, honored judges, good afternoon. I'm Ratika Lealoy from Misampangritya Municipal School in Wangnam-yen, Sakeo Province. I'm deeply honored to be given this opportunity to speak in front of you. Thank you for taking the time to hear my speech. Morality-based education. The human race has made a significant progress in the past millions of years, from being cave-dwelling people to now being technology-driven society. We have come a long way. Today, access to the bare necessities of life has never been easier. Shelter, food and hygiene have improved the quality of our lives. But the most important element that helps create better societies and develop virtues is the equal opportunity for learning. In general terms, education is the process of receiving or giving systematic instruction, especially at a school. But education is much more than that. It is the fundamental right of every citizen. It makes us better citizens by teaching us how to conduct ourselves through life by following rules and regulations. If you would like to know what benefits we get with morality-based education, then you are in luck because I will share a few examples. First, it helps us stand up against wrong and for the right. Example, in my school, if I notice a classmate of mine that is being bullied by my other classmates, I don't let them get away with it. I stop them from bullying others. Second, education spreads awareness. Example, I don't usually believe on hearsays. I would ask for proof to justify certain actions. Where opportunity for learning. Third, better education opens a host of opportunities. It is relevant in the times that we live in, where opportunity for learning is not bound by geography. Fourth, it helps us connect across borders. It has given students from around the world opportunities to connect and work towards building a better future. Lastly, education gives empowerment. It helps turn weakness into strength, and it gives us the confidence to stand for ourselves. In conclusion, we need to wake up, seek and welcome opportunity for learning, and put our dreams into action, because we are not only the leaders of tomorrow, but also the partners of today. Thank you. แบบที่5นะคะ
ศบาลเมืองวังน้ำเย็นสระแก้วใช้เวลาไปกับหัวข้อที่2นะคะ3 นาที 3 วินาทีค่ะ อันดับที่ 6 ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้หัวข้อที่ 2 ค่ะได้หัวข้อที่ 2 นะคะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะGood afternoon, ladies and gentlemen. My name is Vidishant. I'm studying at grade 8. I'm from Sangkok School, Pathum Thani, Provincial Administrative Organization. Today, I will talk about moralities-based education. Do you know that many people in this world are poor, causing them to be insulted, despising the lack of education? But to apply for a job, no one accepts, but they all have dreams. Like a woman, she said, she wanted to be a nurse, and she knew she had to study hard, but with the poor, making her too unable to reach the dream. If she has someone to support, she is ready to commitment to study to reach the dream of her intention. In this world, there are many people who need education opportunities, but cannot do it because some people are poor, and education requires many expenses, such as books, equipment, tuition fees, and many more, causing them to not have the opportunities to do what they want. They therefore need the opportunities from elementary level, high school to university, so that they can do what they want. Everyone must be educated in the order to have a stable life in the future, but for children who are not educated, we should support and give them the opportunity to donate to help per children, donate various devices, donate books, and many more, to enable them to study, learn, they will have a good life in the future and follow their dreams. Because learning is essential for everyone. If we don't have education, we will not have the future, there is no work, and make us a lot of debt. Nowadays, there are free scholarships for underprivileged children. This scholarship does not need to pay any expense, but the fee for various equipment, free books, and many more. This scholarship is available from kindergarten to bachelor's degree. Scholarships are offered by school, college, and organization to students who meet specific criteria. Free scholarships are for the poor and the smarter children. And the most important thing is to be a good person with morality and ethics. The moral value, namely honesty, responsibility, and respect. Compassion have great importance in human life for living peacefully. I think education is important for learning, and after graduation, they will have job, have salary,
and can help their family. Tired are getting provide learning opportunities. You can use education for the Tired are an important force in the development of the nation, making progress in learning and learned correctly. This is a reasonable idea, and knowledge analysis constantly information for and can go to be agreed. Thank you for attention. ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะลำดับที่6นะคะกับหัวข้อนะคะ2นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะคะใช้เวลาทั้งหมดไป3 นาที 51 วินาทีค่ะลำดับต่อไปลำดับที่7ค่ะเทศบาลเมืองป่าตองภูเก็ตได้หัวข้อที่1ค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Charles James de la Cloche. I come from Patong Municipality, Ban Saramyam School at the province of Phuket. Today, I would like to talk about the national benefits and opportunities for learning. Before we start, I want you to know the meaning of opportunity and the opportunities and benefits for learning. First, an opportunity is a set of circumstances that makes it possible to do something, and a benefit is a profit or advantage gained. I am 50% British and 50% Thai, so at home I speak English with my parents and their friends. When I stepped into an English class for the first time, I thought it was boring because they were teaching things that I already know. But then I tried to be more attentive, and I focused on my classmates, and I started to wonder, were they really getting what we were learning about? And apparently they did. I was the first step to enjoyment in my English classes. Rather than just be the dictionary, I understood the opportunities these people had to learn a foreign language at such a young age. And with the futuristic technology that we now have, we don't have to wait for opportunities anymore, as we can get it by ourselves on the internet. So Thai students who spend a lot of time on their devices, such as smartphones, laptops, tablets, and computers, have a lot of opportunities waiting for them to be discovered. And not just this, as in Phuket, we get a lot of outside learning, and the chance of having a good nature is what makes learning fun, rather than just being stuck in a classroom. A few years ago, I asked the teacher what she thought about the subject, and were Thai students getting enough opportunities. She told me that we cannot know, because each and every student is different.
Some of us are getting enough, some too little, and some too much, based on our abilities. And she said that even if we're all different, we are still the future, with or without these opportunities. So, for conclusion, based upon my experience, my classmates, and all students in my school, I can confirm that our generation will be a really big benefit to Thailand in the near future. Thank you for your attention. จะพูดไปได้ด้วยค่ะเทศบาลเมืองป่าตองภูเก็ตกับหัวข้อที่1ค่ะใช้เวลาทั้งหมดไป2 นาที 42 วินาทีค่ะ ลำดับถัดไปลำดับที่8ค่ะเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครค่ะได้หัวข้อที่1เชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Judges, ladies and gentlemen, good morning. My name is Shanessa Elikagaran. My nickname is Shan. Now I'm studying in grade 8 atประช School under Bangkok Metropolitan Administration. Since the reign of King Namkhamhaeng the Great, Thailand's educational system has been developed and refined as to what it is now. Throughout those years, monarchs and leaders of our beloved country worked hard to provide Thai people the best education. Thus, Thailand's literacy rate is now as high as 95%. Dr. Jose Rizal, a great patriot and writer, once said, "The youth is the hope of our nation. Our youth must be equipped with proper education for our country to prosper and be globally competitive." Because of this, the Thai royalty together with the government has made education readily available to everyone, regardless of gender, age, social status, and physical or mental capability. I, for one, have been enjoying the benefits that our government has provided ever since I was in preschool. Free education is offered in government schools from Anuban to Matiyom 6. Different scholarship programs are also offered to qualified students who wish to study in the university level. Imagine that! You can study for free. This privilege is not true to all countries, especially here in Asia. We are very lucky for this, because in other countries, getting education would cost them a lot of money. Aside from free education, we were also provided with free food, uniforms, books, and other basic school supplies. Thai students are given quality education by highly qualified teachers. Schools have the necessary facilities to cater the needs of the students. Our schools focus not only on academic education, but also in other areas of learning, aiming to develop us students
to become well-rounded individuals. Having all of these privileges, we as students have a great opportunity to our country to do our best in our studies. We must learn to value every bit of information and skills taught to us in our respective schools. Day by day, we must practice the morals that we've learned for us to establish good relationship to the people around us. We must use the knowledge that we've gained for us to develop self-sufficiency within ourselves and our community. We must aim to be better as we continue learning in our institutions. By this, the youth will make a huge contribution to national progress. Graduates will have a higher chance of getting better jobs, and the unemployment rate in our country would be minimized. Having well-educated youth would also lessen social problems in our community, which would lead to an overall progress of our nation. Our nation has offered this opportunity to its youth. Let us grab it with both hands and show our family, our country, our king, and the rest of the world that we are highly educated Thai youth, that we are ready to compete against the global challenges that our country is facing. As Nelson Mandela once said, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. So I challenge you, my fellow youth, let us be the change this world needs. Thank you. ขอบคุณค่ะ อาจารย์ขอบคุณด้วยค่ะสวัสดีจากนะคะกรุงเทพมหานครนะคะกับหัวข้อที่1ใช้เวลาทั้งหมดไป4นาที26วินาทีค่ะคนนี้เป็นคนที่8แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพักเบรก15นาทีนะคะ15นาทีนะคะแต่ว่าน้องที่เก็บตัวอยู่ไม่สามารถออกมาพักได้นะคะทุกคนในนี้สามารถพักได้หมดเลยตอนนี้ขออนุญาตให้คณะกรรมการนะคะได้พักเบรก15นาทีค่ะ So, how we can solve the problem? In 2015, the Thai government has campaigned about education is knowledge must go hand in hand with virtue. That means the morality is a big problem in Thailand, and the way to solve this problem is the family should implant the kids about morality like me. My mom, she is a single mom. She's so busy, and she have to find the money to use in my family. But she will find the time to touch me about the morality of life, and I did it all the time. Not only family, school also. Most of Thai students use time in school more than their house. I wouldn't be surprised why they have strange behavior. They will find and follow friend behavior. If they have a good friends, it brings good for them. But if they have bad friends, it brings bad for them. What is the bad behavior that Thai youth like to do? Such as some students don't study because they think the knowledge cannot help them to get a job. Why they have to learn? They can be farmer like their families, can be motorcycle mechanic like their friends, can be mechanic like their fathers. But they don't know if they don't have knowledge. They will miss many things in their life, such as how to get a good job, how to be a good person, and the important is how to use the morality in their life. Some students get bad things from social media, friends,
and very traditional in our country. The family, school, and you, shielded by them. Don't be silent. I know everyone ever told, don't worry, they're so young. They will know when they grow up. But you know, that's so bad. You should teach them how to receive the best of life. In my opinion, all Thai people have to learn the morality all the time because all age have chance to make mistake. The morality can reduce this problem if we implant the morality to the people and they understand with it. Maybe tomorrow we won't hear fighting in school, won't hear pregnant student, won't hear people suicide, and won't hear many sad news. Thank you for your attention. Thank you very much. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนะคะสระแก้วกับหัวข้อที่ 2 ใช้เวลาไป 4 นาที 14 วินาทีค่ะ ลำดับถัดไปลำดับที่ 10 นะคะเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ค่ะได้หัวข้อที่ 2 ค่ะขอบคุณค่ะเชิญเลยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Beloved Board of Judge, co-speakers, ladies and gentlemen, a pleasant day to all of you. My name is Patrakit Pitram. I'm a first-year high school student at Tesbanwan Burira Darun Vidya School, Buriram Province. In my opinion, people without education are like weapons without bullets. Since education seeks to change the way one lives and thinks, the youth must be provided with greater educational opportunities and suitable conditions. Education is a process of developing one's personality and not just gaining certificates and skills. Education is a process by which character is formed. Strength of mind is increased, intellect is expanded, and one's learn to stand on one's own 2 feet. Education has had a mission to foster its students' moral. A person's morality is influenced by how they are educated, as they will shoulder the leadership and expanded responsibilities of tomorrow. They will lead the society and country in the future. Today, the youth learn, but tomorrow they will lead or teach. Globally speaking, education has been recognized as the priority area
since it is so central to the improvement and the betterment of the lives of people. Education grows values. If you have the skills but don't have the values, then the educated person becomes useless. Moral values are needed for developing qualities such as humility, truthfulness, honesty, courtesy, tolerance, and sacrifice among the youth. Some people are educated and skilled in many trades, but then they use their skills and education to cheat and disturb with creative values in society. That's why it's important for teachers, curriculum writers to regulate topics to certain values or goals, so that students connect and focus on the good values. It will help in developing a positive social attitude in the new generation, which will prompt them to raise their voice against social evils. Moral values will inculcate a sense of cooperation and fellow feeling among people. To sum up, education is not preparation for life. Education is life itself. To educate a man in mind and not in morals is to educate a menace to society. When there is no such thing as religious, culture, and moral education, serious social problems such as drug addiction and racism fill the gap. Thank you. ขอบคุณด้วยค่ะเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะคะกับหัวข้อที่ 2 ใช้เวลาไป 3 นาที 40 วินาทีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะลำดับที่ 11 ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีได้หัวข้อที่ 1 เชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Amazing day. To our honorable panel of judges, teachers, and guests, my name is Sansli Isupanon, and I am proud to represent my beloved Non-Town Utilized School. We need oxygen to survive and enjoy life. Education is the most essential element to survive. Education is important to people of our days and is has a limit and give us the opportunity to better ourselves, for our family and for our beloved Thailand. Education is the most powerful weapon for us to fulfill our goals in life. Without education, we cannot afford to have all the things that we need. Without education, we cannot be a contribution for our nation.
Thailand's Ministry of Education with Nonthaburi Provincial Administration Organization gave birth to both local and international opportunities for Thai students. Free learning for primary and secondary education. Sunday special classes for working students. Vocational programs for skills development. Transition program for future employment. Non-formal education programs for single parents, senior citizens, and persons with disabilities. Foreign language programs for international readiness and sports programs to build future national athletes. What more can I say? For me, as a Thai student, I am experiencing the modern process of learning. My school provides high-tech computers, complete sets of rapidly learning materials, modernized science laboratories, comfortable classrooms, well-functioning sport facilities and equipment. Best of all, the administration provided me with globally competitive and effective teachers. The Ministry of Education with Nonthaburi Provincial Administration Organization work hard to upgrade Thailand education. Exchange scholarship programs are provided to deserving Thai students. These programs are in partnership with foreign countries like Japan, New Zealand, Canada, Australia, Singapore, and United Kingdom. These international opportunities will open the door for future international employment. Education is the key. Education must be the way. The Ministry of Education with the Nonthaburi Provincial Administration Organization already opened the way for greater opportunities for you and for me. I am blessed that I am a Thai student. I have been provided with both knowledge and practice of values. I am consistently reminded of what values I must embrace and live in. Thai culture never fails to give importance to the needs of Thai youth. We are the architect of the future. We must be provided with the appropriate tools and knowledge. We can, if you will believe in us. We can, if you protect and guide us. Thank you very much. Have an amazing day. อาจารย์ประเวศค่ะอบจ.นนทบุรีนะคะกับหัวข้อที่1ใช้เวลาไป4 นาที 5 วินาทีค่ะ ลำดับต่อไป
ลำดับที่ 12 ค่ะ เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนนะคะ สมุทรสาครได้หัวข้อที่ 2 เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ and good afternoon ladies and gentlemen on behalf of เทศบาลศรีบุญญาณสอดสคูลกระทุ่มแบน municipality สมุทรสาคร my name is ปิยธิดาพงศ์ศรีสัม and I'm in Mathayom 2 today I'm pleased to meet you and to have the opportunity to talk about morality-based education in Thailand. Morality-based education is called คุณธรรมหนุนนำสู่การศึกษา Morals concern character and behavior or actions considered or judged to be good or bad or right or wrong. Education is a process of teaching, learning, and training the mind and character. Do you know what morality-based education is? My school has many projects and activities to increase our potential to be a moral person both now and into the future. First, my school has invited a monk to be an important great teacher to teach us morals, ethics, and virtues every week. Second, important good deed days are established in our school to enable us to realize the importance of religious ceremonies. Third, at our school, we have a morning chanting competition. Students like this a lot. Fourth, we have a morals camp to help us become good, moral people which is in line with the school identity of morals. I would now like to talk about virtue, which I have identified 7 key points. 1. Frugality, to be economical with money and food, to want only that which sustains us. 2. Honesty, to be honest to both yourself and all other people. 3. Discipline, to adhere to rules and regulations. 4. Politeness, to be gentle and good-mannered. 5. Cleanliness, to maintain cleanliness in both body and mind. 6. Unity, to be in harmony with each other, and to work together. And 7. Kindness, to be sincere and sympathetic. In conclusion, I believe that morality-based education will guide us and help us to understand and apply the morals and virtue I have talked about. Thank you, ladies and gentlemen, for listening to my speech on morality-based education. Goodbye for now. Thank you. เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนนะคะ สมุทรสาครใช้เวลาไป 3 นาที 34 วินาทีกับหัวข้อที่ 2 ค่ะ
ลำดับถัดไปลำดับที่ 13 ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้หัวข้อที่ 1 เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Good afternoon, everyone. My name is Etisa Vanyu, but you can call me Leti. I'm 10 years old and I'm here today to represent my school, Bibung Saham. I would like to thank my English teacher, Miss Pariyanan Soryavandri, as well as my director, Mr. Samwang Sanchar, and my English tutor, Miss Louise Redpath, for giving me this opportunity to be here today and working very hard with me to improve my knowledge and English skills. Today I'm here. I'm very excited to be here today and I look forward to present my speech on the educational opportunities that comes with the education of Thai youth. And I hope you enjoy it. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. This was said by one of the most famous political leaders, Nelson Mandela, who was also the president of South Africa. I used to agree with this quote because knowledge is powerful and has the ability to deliver positive outcomes throughout the nation. There's nothing like getting education. It stimulates our minds and provides us with a path to a world of opportunities. Education is one of those aspects in life that's priceless. People in Thailand have different beliefs. Education is an important thing, and access to education is regarded as a vehicle, driving us towards economic and political stabilities, a reduction of inequalities, and a better quality of living. We make sure that Thai young people build a foundation to become better citizens. There are three significant major ways we can help Thai students. Firstly, we need to develop ourselves to be more knowledgeable, reliable, and capable. What do we as Thai youth need to still improve and learn? Well, it's because the more we learn, the more we realize how little we know. We need to be aware of our strengths, to improve and develop our weaknesses, and then turn them into strength in order to save us from being exploited and fooled. Besides, becoming aware of strengths and weaknesses can encourage us to produce high-quality work for the nation. Education is considered as a must when preparing for a secure future and a stable life, which is what we all want, right? The result from personal development can lead all of us on having a higher quality of living. Secondly, we need to give better opportunities to unprivileged children and families. Imagine if your child was unable to get an education. As I am a student, conscious of the unequal education opportunities in many areas of our countries, I feel like all children should be provided with an education because it's an important pathway to their success. I feel like no children should be left behind. We need to use our education to relieve poor and needy people and give them the quality education that they need. To get children and people get educated, we as volunteers will be spreading the basic knowledge to improve and develop leadership skills within the families as well as the nation. It is highly beneficial to help unprivileged youth receive social and entrepreneurial skills so that they can manage life and find success. Finally, we need to make the Thai nation safer and a peaceful place. Education affects our understanding between right and wrong. Many studies have shown that the people who have received education are less likely to resort to violence. However, people who have received education are more likely to get influenced and commit some crimes, such as theft, robbery, and rebellion. Teenagers like us must look to ourselves as role models for the new generation by showing them how to live amongst people and express ideas to unite our society.
If Thai teenagers were well aware of the consequences of wrong or illegal action, they would be less likely to get influenced and do something which is not legally or morally right. So, when everyone in our nation get well educated, they are well aware of the laws, rights and responsibilities that they have towards the society. Hence, education is a powerful weapon which contributes to the peace and the harmony of the nation. So, in conclusion, these are the benefits that comes with good education. We are able to use our knowledge to move Thailand forward to be sustainable. As I mentioned before, the personal development is extremely important. And if we want to do better in every area of our country, we need to commit. Youth can create a revolution that can shape the country in a positive way. We need to help ourselves and then give back to others. Youth need to start early to get used to being an important part of the development of their nation and set example for each another. So in conclusion, the opportunities of education don't exist if we don't create them. Thank you for your attention. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะอบจ.อุบลราชธานีนะคะกับหัวข้อที่ 1 ใช้เวลาไป 5 นาที 58 วินาทีค่ะลำดับต่อไปลำดับที่ 14 ค่ะเทศบาลนครเชียงรายกับหัวข้อที่ 1 เชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Oripdat Sihawed. I'm from Chiang Rai Municipality School 6. Today, I'm proud to present you all about national benefits that come with education of Thai youth. Mankind was created by nature with wisdom, which is what made human more advanced than animal. Human can learn and analyze everything in the past to create a better ways to developing themselves and their nations. Thus, education is very important for every country. Education begins at home and continues throughout our life. It helps us to learn new things, find good jobs, and lead a respectable life in society. The more educated the person is, the higher chance of their success in life. So that we need to provide good opportunities for our youth through each stage of their development. This starts with independent study, requires support from their family, continue at school, and within our society. Firstly, if we are to be a sustainable country, and if we are to be the good person, we have to have the good learning opportunities to learn by ourselves. Learning can happen anywhere and at any time. For example, by sharing information and opinions on the internet, we can also exchange our knowledge and open our eyes into new ideas. Moreover, in order to increase the quality of life
for both individuals and our society. All human beings need education from the very first moment they come to this world. The most significant form of education occurs in the family because family-based learning is the fundamental stage of education. The importance of education occurs in the family because family is the fundamental stage of education. Families must raise their children with love and care, demonstrating good morals and the value of the child to adopt. Furthermore, the school is the center for education, which teaches us to be the good people with knowledge and morality. The perfect education does not only provide a good opportunity for our youth, but also have the chance to learn and seek knowledge from outside the classroom. In addition, the community is the place that all people must spend their life in. Community is the place that all people must spend their life. From one community to other communities. So that we need to provide great opportunities for our youth is the key to success. Accordingly, if we are to be a sustainable country long term, we must make our country into a place which provides plentiful opportunities. Before I leave, I have a poem for you. Education has a value that sometimes cannot be quantified. If you ever doubt your journey, look within instead of looking outside. Deep inside your heart, answers to all questions of life. No one else but you and your goals. You afloat in strife. Keep working hard. Focus on your long-term goal. It's not the excuse that counts, but the fire in your soul. Thank you for your kind attention. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเทศบาลนครเชียงรายนะคะกับหัวข้อที่ 1 ใช้เวลาไป 4 นาที 7 วินาทีค่ะลำดับถัดไปค่ะลำดับที่ 15 เทศบาลเมืองพะเยาค่ะกับหัวข้อที่ 2 เชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Education is the doorway to a brighter future. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Pakaramai Sinushua. I study at Tasbantri School in Payao Municipality. Today it is my pleasure to present to you in the topic Morality-based education. Morality is the attempt to define what is right and wrong about our action and thought, and what is good and bad about our being who we are. Education is about teaching, learning, skill and knowledge. It also means helping people to learning, and it's important to educators for teach way to find and use information. In order for us to get essential information, we must learn what we are learning. In this case, mentors take the responsibility. Remember, teaching, training, and other structured learning. Opportunities are activities that one person does to another, while learning is something we can only do for ourselves.
As a student, I bring the good discipline and responsibility in using my knowledge because discipline is the most important thing in everyone's life. Without discipline, one cannot live a happy life. It is an act of living life, following some rules and regulations. Discipline is everything which we do in the right ways and right time. It leads us on the right path. With the system of education that we have now, I can project that the benefits of learning is not only for ourselves but also to other people. And that includes our family, our society, especially our country. And that's educating the Thai youth. Therefore, we must learn to adopt and apply 21st century skills. These are learning and innovation, which include the 4C: critical thinking, creativity, collaboration, and communication. Next is digital literacy, which include information literacy, media literacy, and ICT literacy. And last but not the least, career and life skill, which includes flexibility and adaptability, initiative and self-direction, social and cross-cultural interaction, productivity and accountability, and leadership and responsibility, which we can use to create a brighter future. Ladies and gentlemen, we should remember all that a morally disciplined person will never be a taboo. Instead, a role model of our country and of course our country. I believe we are the hope of our motherland. So let us work hand in hand to have a better and progressive country, Thailand. Thank you and once again, good afternoon. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเทศบาลเมืองพะเยานะคะกับหัวข้อที่ 2 ใช้เวลาไป3 นาที 42 วินาทีค่ะลำดับถัดไปค่ะลำดับที่ 16 ลำดับสุดท้ายนะคะเทศบาลตำบลบ้านกลางเชียงใหม่ค่ะกับหัวข้อที่ 2 เชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Good afternoon, judges, teachers, and fellow students. My name is Nanharini Sanham. I would like to thank my teachers for giving me this opportunity today to represent my school in this exciting English speech competition. First, a little bit about myself. My name is Nanharini Sanham. I am 13 years old, and my school is called Tesabawan Tufabot Dabamru School. I am in Mathayom 1. I am very happy in my school, and I love to speak English. I live in a small village called Sanpatong, which is very close to Chiang Mai. Today, I would like to talk about morality-based education. Our lives, our culture, our beautiful Thailand is built by the children of yesterday. If we invest in our children, giving them the power to believe in themselves, giving them the best education our country can give, teaching them kindness, humbleness, and forgiveness, then I believe we are on the road to continuing our nation's heritage, culture, and success. Education is the #1 priority. How can we continue to develop our beautiful Thailand if we don't educate and develop our children?
education comes in many ways. We are not all Bill Gates or Mark Zuckerberg. Some of us are lovely children. We remember to say please and thank you. We stand up on the bus to let old people sit down. We love and care for our families. But perhaps we are not the best in academic subjects, but we play a major role in the economic development of our country. Who else would plant and grow rice, which is at the heart of our great nation? No one. So we do it with the greatest of pride and pleasure. We always need euros to transport our products. We need bridges that span our beautiful rivers and our and rail networks. But don't forget, we need homes to live and offices and warehouses to work from. So engineers, carpenters, mechanics, plumbers, electricians, and many more skilled workers are essential to our great nation. Wow, so many directions education can go in. I can't wait to see what the future holds. But who will teach us how to be a computer technician, an engineer, a doctor, how to grow rice, or build a new house for my grandparents? I will tell you, my teachers in schools and universities throughout our beautiful country. So if the teachers of today, who will teach the teachers of tomorrow? Let's not forget our families. They teach us the life skills and show us the morality that must go with the responsibility of youth and education. So in conclusion, education is so important, but there are many directions education can take. Academic skills are essential to our great nation, but we should never forget where we came from or where we are going. Morality is so important. Courtesy, politeness, manners, and respect for others is very important. Whether you are rich or poor, we all have grandmothers who taught us right or wrong. So whether you are a farmer growing rice or a millionaire business person, it costs nothing to say please and thank you. Always remember, if you are kind to people in your daily life, you will receive kindness in return. My name is Natharini Sanham, judges, teachers, and fellow students. Thank you. และสำหรับวันนี้ค่ะเทศบาลตำบลบ้านกลางในเขตเชียงใหม่หัวข้อที่ 2 ใช้เวลาไป 4 นาที 23 วินาทีค่ะ และทั้งหมด 6 ท่านนี้นะคะ6 คน 6 ท่านนี้16 ท่านนี้นะคะพี่เป็นเชื่อว่ากรรมการหนักใจค่ะจริงๆนะแล้วก็นะคะพี่เป็นเข้าใจว่า2 หัวข้อนี้นะคะน้องๆมีการเตรียมตัวแค่ 5-7 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเนี่ยเต็มที่ที่สุดแล้วสุดยอดมากๆพี่เป็นเอาใจช่วยทุกคนค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรารอคณะกรรมการลงคะแนนให้กับน้องๆก่อนนะคะพี่เป็นย้ำในเรื่องของคะแนนให้กับน้องๆฟังอีกสักรอบนะคะแล้วก็อย่าลืมไปเช็คคะแนนได้ที่เว็บไซต์นะคะในช่วงเวลาประมาณตอนกี่โมงคะ5-6 โมงเย็นนะคะ 17-18 นาฬิกานะคะที่เว็บไซต์แล้วก็นะคะนี่สแกน QR code ก็ได้นะคะที่เว็บไซต์นะคะหรือว่าเข้าไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้นะคะเข้าไปแล้วก็เขาจะมี QR code นะคะให้เข้าไปอยู่นะคะแล้วก็จะมีลิงก์กดเข้าไปนะคะแล้วก็ไปลงชื่อลงนามสกุลนะคะลงเลขที่บัตรประชาชนนะคะเขาก็จะขึ้นของน้องขึ้นมานะคะถ้าตรวจเช็คคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วในช่วง 5-6 โมงเย็นนะคะก็สามารถเช็คได้เลยว่าใครได้ที่เท่าไหร่แต่ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าดูในโทรศัพท์มือถือเป็นไม่แน่ใจว่าจะดูหมดหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีเมื่อวาน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะหรือว่ามี iPad นะคะคือสามารถดูในนั้นได้น่าจะกว้างกว่านะคะแต่เลยไม่แน่ใจว่าในโทรศัพท์มือถือนะคะจะดูชัดหรือเปล่านะคะแล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนนะคะอย่างที่บอกไป50คะแนนนะคะที่พี่เป็นย้ำน้องๆเนี่ยมีหมดทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเริ่มเดินขึ้นบันไดนะคะจนถึงการจบการลงบันไดนะคะคณะกรรมการก็จะดูเรื่อยๆนะคะก็จะมีการแนะนำตัวค่ะน้องๆแนะนำตัวได้ดีมากๆนะคะมีการแนะนำตัวนะคะนำเข้าสู่เนื้อหาเนื้อเรื่องนะคะกับหัวข้อที่น้องๆจับได้ก็3คะแนนค่ะเนื้อเรื่องนะคะของผู้เข้าแข่งขันพูดได้ตรงกับเรื่องที่เรากำหนดนะคะที่น้องๆจับได้ก็อีก3คะแนนค่ะการดำเนินเรื่องนะคะพูดเรียงลำดับความสำคัญอันนี้สำคัญมากๆนะคะของเรื่องที่จะเล่าแล้วก็สอดคล้องสัมพันธ์กันตลอดทั้งเรื่องนะคะ6คะแนนอันนี้เยอะสุดเลยค่ะ6คะแนนนะคะการสรุปของเรื่องที่เล่านะคะ4คะแนนค่ะตรงตามเวลาที่กำหนดนะคะ2คะแนนค่ะหรือก็จะมีลีลาวาทศิลป์ชวนฟังนะคะ3คะแนนน้ำเสียงชัดเจนนะคะไม่ตะกุกตะกักนะคะเว้นจังหวะได้ดีนะคะเว้นจังหวะได้ถูกต้องมีน้ำหนักเสียงหนักเบานะคะอีก3คะแนนค่ะภาษาที่ใช้ก็เข้าใจง่ายนะคะเหมาะสมกับระดับชั้นและก็กาลเทศะนะคะ3คะแนนค่ะออกเสียงที่ถูกต้องชัดเจนนะคะ3คะแนนสามารถสร้างบรรยากาศนะคะที่ดึงดูดนะคะผู้ฟังได้ดี3คะแนนค่ะมีความคิดในเรื่องสร้างสรรค์นะคะ3คะแนนมีเหตุผลน่าเชื่อถือสอดคล้องกับเรื่องที่เล่า3คะแนนค่ะมีไหวพริบปฏิภาณนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ3คะแนนค่ะข้อเสนอแนะเป็นรูปธรรมสามารถทำตามได้นะคะอีก3คะแนนค่ะแล้วก็อีก5คะแนนสุดท้ายนะคะปรากฏตัวด้วยความมั่นใจความเชื่อมั่นนะคะไม่แสดงอาการประมาท2คะแนนค่ะกริยาท่าทางขณะพูดเหมาะสมสอดคล้องกับเรื่องที่พูดนะคะและเนื้อหาที่น้องจับได้2คะแนนค่ะกริยาพูดนะคะแล้วก็รวมไปถึงการขณะพูดมองผู้ฟังอย่างธรรมชาติอีก1คะแนนค่ะทั้งหมดแล้วนะคะรวมเป็น50คะแนนแล้วเราก็จะแบ่งนะคะเป็นคะแนน100 ลังต่างๆนะคะแล้วก็จะแจ้งในแฟนเพจในเพจนะคะแล้วก็ในเว็บไซต์สามารถเข้าไปได้นะคะเข้าไปเช็คได้น่าจะช่วงเวลาประมาณ 5-6 โมงเย็นเมื่อวานนี้แจ้งเวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็นนะคะวันนี้ก็น่าจะเร็วกว่านะคะประมาณ 5-6 โมงเย็นประมาณนี้นะคะแล้วก็การรับรางวัลจะมีอยู่2ช่วงด้วยกันนะคะสามารถไปรับรางวัลได้ที่บึงพลานชัยที่เวทีใหญ่2ช่วงด้วยกันนะคะในวันพรุ่งนี้คือ 11 นาฬิกาคือ11 โมงและอีก1ช่วงคือ15 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 3 โมงตรงนะคะจะมีแค่2ช่วงเท่านั้นมี 11 โมงแล้วก็บ่าย 3 เท่านั้นนะคะมี2ช่วงนะคะใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเอาไว้วันต่อไปใช่ไหมคะครูวันต่อไปนะคะก็11 โมงถึงบ่าย 3นะคะตอนนี้เดี๋ยวรอคณะกรรมการลงคะแนนสักครู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการนะคะพูดคุยกับน้องๆแนะนำแนะแนวน้องๆชี้แนวทางให้กับน้องๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะเด็กๆมีคณะกรรมการอีกหนึ่งท่านค่ะอยากจะแนะนำแนะแนวให้กับน้องๆนะคะเรียนเจออาจารย์วิทยาจักรลำจนจิตค่ะ อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏ101นะคะกล่าวแนะนำกับน้องๆนะคะแล้วก็แนะนำแนวทางให้กับน้องๆค่ะเรียนเชิญค่ะครับในนามตัวแทนของคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับก็จะได้นำข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันในวันนี้นะครับมาแนะนำน้องๆทุกคนนะครับสำหรับการพัฒนาในเรื่องต่อไปนะครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนว่าทุกคนสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและก็เอาชนะสิ่งที่ลำบากเอาชนะตัวเองได้นะครับเดินทางมาไกลด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกับเกมการแข่งขันที่ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็คณะกรรมการที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับดังนั้นก่อนอื่นคนที่อาจารย์เองนะครับจะแสดงความเห็นนะครับขอให้ทุกคนปรบมือด้วยครับผมครับสำหรับจุดเด่นและก็ข้อดีในวันนี้นะครับนั่นคือในเรื่องของเนื้อหานะครับเนื้อหาสังเกตดูว่าน้องๆบางคนนะครับจะสามารถพูดเนื้อหาได้ใกล้เคียงกับเวลาที่กำหนดให้คือ5 นาทีนะครับส่วนใหญ่จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ4 นาที30 วิถึง40 วินาทีนะครับจะมีบางคนที่เกินไปบ้างนิดหน่อยนะครับนั่นแปลว่าเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ของเนื้อหาความยาวของเนื้อหาค่อนข้างครบนะครับนั่นคือความยาวของเนื้อหาแต่จุดที่จำเป็นประเด็นที่กรรมการอาจจะต้องคิดนิดนึงนั่นคือเรื่องของหัวข้อ2 หัวข้อที่เราได้รับใช่ไหมครับนั่นก็คือการศึกษาคุณธรรมคุณงามการศึกษาใช่ไหมครับแล้วก็โอกาสของการเรียนรู้นะครับจะมีอยู่เกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับที่เวลาที่มาพูดตรงนี้นะครับหัวข้อเหมือนว่าจะพูดควบ2 หัวข้อในเวลาเดียวกันนะครับเหมือนว่าจะควบ2 ข้อในเวลาเดียวกันเลยไม่แน่ใจว่าการเตรียมตัวนั้นกะว่าไม่ว่าจะจับได้หัวข้อไหนและก็พูดหัวข้อนั้นเลยเพื่อโอกาสในการได้คะแนนหรือไม่อาจารย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราซ้อม2 ข้อมาใช่ไหมครับมันจะแยกชัดเจนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องโอกาสการศึกษานะครับเราต้องพูดถึงโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนไปใช่ไหมครับในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงคุณธรรมนะครับเราก็อาจจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับคุณธรรมนะครับจะมีอยู่เกือบครึ่งนะครับที่พูดคล้ายๆกับว่าจะใช้2 ข้อในเวลาเดียวกันนะครับจึงอาจจะได้คะแนนตรงนี้ลดน้อยไปนิดหนึ่งนะครับนั่นคือในเรื่องของความชัดเจนของเนื้อหานะครับแต่สิ่งที่ทุกคนน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นคือความกล้าแสดงออกนะครับความกล้าแสดงออกแล้วก็การออกเสียงนะครับจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่การออกเสียงชัดเจนและก็พูดสุนทรพจน์ได้มีจังหวะที่ชัดเจนนะครับหลักการพูดสุนทรพจน์นะครับหรือพูดการนำเสนอเนี่ยเราจะต้องพูดให้ได้ความเร็วช้ากว่าความเร็วธรรมชาติของเราประมาณ 30% นะครับความเร็วธรรมชาติเราสมมติว่าเป็น 100% ใช่ไหมครับพูดให้ช้าลงประมาณ 30% เพื่ออะไรครับผู้ฟังจะได้เข้าใจการพูดสุนทรพจน์มันคือความสวยงามของคำพูดใช่ไหมครับสุนทรก็แปลว่าสวยงามนะครับพจน์ก็คือเนื้อหาในสิ่งที่พูดนะครับจะต้องมีจังหวะจัดโทนสวยงามไพเราะนะครับก็จะมีบางคนที่พยายามพูดแล้วก็พูดให้เร็วหรืออาจจะซ้อมมาเร็วหรือยังไงอาจารย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่การพูดแล้วทำให้กรรมการเข้าใจช้าๆชัดๆนะครับยิ่งพูดช้าโอกาสในการที่เราที่จะได้แสดงออกทางร่างกายใช่ไหมครับมันจะสูงขึ้นนะครับถ้าเราพูดเร็วเราจะกังวลกับสิ่งที่เราพูดแล้วเราก็จะกังวลกับการออกเสียงเพราะว่าเมื่อพูดเร็วปุ๊บอาจจะทำให้การออกเสียงนั้นไม่สมบูรณ์แต่ถ้าพูดช้าใช่ไหมลูกถ้าเราพูดช้าปุ๊บใช่ไหมครับทำให้โอเคอารมณ์เรามามือไม้การแสดงออกทางภาษากายเรามาสายตาเรามานะครับมันจะประสานไปหมดเลยดังนั้นนะครับตรงนี้ก็คืออยากให้เราได้ปรับปรุงพัฒนานะครับถ้าพูดเร็วจะได้แค่ความเร็วแต่ถ้าพูดช้าจะได้หลายสิ่งอย่างตามมานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ฝากไว้กับอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือการส่งสายตากับผู้ฟังนะครับโอเคอาจารย์เข้าใจครับในขณะที่เราซ้อมมาใช่ไหมครับเราต้องท่องจำมา
การที่ท่องจำมาแล้วเนี่ยนะครับสมาธิเราจะนึกถึงในสิ่งที่เราท่องจำมาดังนั้นเราจึงไม่ส่งสายตากับกรรมการหรือไม่ส่งสายตากับผู้ฟังนะครับหลายคนก็อาจจะมองอยู่ที่ไมค์หรือมองที่ด้านล่างนะครับเพียงเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะพูดให้จบพูดให้ครบในสิ่งที่เรียนมาจึงทำให้ธรรมชาติและการส่งสายตานั้นหายไปนะครับตอนนี้ขอฝากไว้นะครับแต่ที่ขอชื่นชมก็คือทุกคนในวันนี้ส่งแล้วนะครับที่เป็นตัวแทนของภูมิภาคของเราเข้ามาสู่ระดับประเทศนี้นะครับก็ถือว่าทุกคนทำได้เต็มที่และก็สมศักดิ์ศรีกับสิ่งที่เรียนเป็นตัวแทนมานะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกคนพัฒนาเพราะทุกคนจะมีโอกาสพัฒนาไกลเพราะว่าทุกคนจะมีโอกาสพัฒนาสู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายใช่ไหมครับและระดับอุดมศึกษาขึ้นไปนะครับดังนั้นหวังว่าในอนาคตเราอาจจะเจอกันอีกในที่ใดที่หนึ่งนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับขอบคุณมากครับขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณอาจารย์ที่จากความจดจิตด้วยนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ101ค่ะยังมีอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นครูชาวต่างชาตินะคะกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศโรงเรียนสตรีศึกษา101นะคะโดยเชิญมิสเตอร์จอห์นวิเซนขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Okay, good afternoon everyone. So before anything else, I would like to congratulate all the students who joined. You guys did a really good job, really. And I also want to give credit to the teachers who train hard to their students. You guys are really good. But I have some words that I wrote down. So some students have a very good clear pronunciation. Yes, it's really good too. But I wrote down some words that, like for example, the lack of eye contact. So it's important for you, for students to do eye contact for the audience and also for the judges. Okay. And also, some topics sounds scripted, like you don't use the right pauses for each word, so it sounds like you're in a rush or you're in a hurry. So using the right pause helps you to, like you're telling a good story. Okay. So next time you have to use the right pause too. And some words are mispronounced too, okay? But everything is okay. So reaching out here in this competition, you are already a winner. So you have to be proud of yourself, proud of your school, proud of your teachers, and you have to be happy, okay? Thank you. โอเคค่ะขอบคุณมิสเตอร์จอห์นวิเซนต์ด้วยนะคะครูชาวต่างชาติกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะโรงเรียนสตรีศึกษา101นั่นเองค่ะหวังว่าน้องๆนะคะก็จะได้ความรู้นะคะแล้วก็แนะนำแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ